Por primera vez voy a estar en México con mi curso Bruxismo y Respiración Oral. Son 3 encuentros online más 2 días de un encuentro presencial en Ciudad de México. Además, clases extras sobre láser, sistema endocannabinoide y sistema respiratorio aplicado para odontólogos. No te pierdas esta oportunidad. Como plus súper especial para los primeros 10 inscritos vamos a tener de regalo 2 días de pasantía presenciales aquí en Sabá. La fecha es para el presencial 15 y 16 de marzo de 2025. Las inscripciones están abiertas, no te pierdas esta oportunidad y nos vemos en México.